Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Zingkum awui Femina Miss India Manipur li rungmi khavai mayāngarok haira. Delhi eina North East state bing thangkachida direct flight leikhavai machukphok haira. Leikhayang ngathor aja The Tangkhul Express pao Thangmeiring Chodang eina pāmidalei, paobing meisaina nganāngarumsa. India wui ngalā khangayan hakmeikap kachi angarān angei Femina Miss India Manipur li rungmira da tāhaira. 59 Femina Miss India wui grand finale zingkum khaying kachāng state wui capital Imphal li rungmira da Times Group eina Manipur Tourism Department ngashikta khamayā shoi sāngarok haira. Agreement shoi kasā chi Chief Minister N Biren Singh eina The Times of India wui Managing Director Vineet Jain anila zanga. Rākhara Miss Femina India ngahān makhokmi khavai VLCC and Trends nala kakatom midalei. Partnership wui maram Biren Singh na kahāng, partnership na khamataiya maramva India wui diverse kala inclusive ngashan celebrate sāda sharuk kakhuiyabingwui alunglila competitive spirit leiranu kajina. Local youths binglila empower sāngaiya kala Manipur wui shanglāk kahai ngashan heritage la chitheingaiya da Biren na hānga. Vineet Jain na kahāng, zatrā kahai zingkum 60 wui alungli Femina Miss India hi ngalei hiwui cities la yarui ngateiteidali vāshung haira kala rākhara 59th edition wui finale Imphal li khuikāki kaji hi naodala phaningkhaung atam ngasāngasakra jiya. Empowerment, employability, opportunity kala voice mida Miss India na Indian shanao tarākhawui mirinli khangachei khuirāmi haira kala reikasang hakkasang khuikharāli shanaowui sharukla mayarnaowui akha zanga kaji shitsanga da Manipur nala shanaobingli empower sāda partnership hi ningrin ningphun ngarai kachā samkaphang sāya da hāngsanga. Femina Miss India 2023 li zangkhavai mingchan kasā rākhara haptawui eina haophok haora jiya. North East region wui states bing Delhi direct flight thangkachida leikhavai sorkarna machukphok haira. DoNER Minister GK Reddy na kahāngda Delhi eina North East wui state chishatbing ngaruikhavai daily direct flight haimisa kaji machukdalei. Minister Reddy na Aizawl li 10th International Tourism Mart tharkat kāmida khamathuili kahāng, masāngla North Eastern state saikorali Ministry of Development of North Eastern Region wui office la shomi haora. Reddy na kahāng International Tourism Mart rungkhami chi matailāk eina domestic lila international market lila North East apamwui tourism potentiality chitheikhavai kasāna. North Eastern state bingwui tourism minister bing, senior officials bingla kazip chili vāzanga. Underground cadre bing sorkarli hamsanga da homecoming ceremonies makhokkhami chi sākharek sāna da Kanglei Yawol Kanna Lup nala state sorkarli kasor phen haira. National Liberation Movement chi chakshida theikhui ngasakkhavai kala movement chi thiki chihaira da phaning ngasakkhavai state sorkarna makhamashung homecoming ceremonies khuikāmi rekta rāhaira da KYKL na hānga. Maram hi achahon thang UG cadre 31 state li hamsang haira da athumwui vang homecoming ceremony khuikāmiya da state sorkarna pao kashokli ngahānkakā kasāna. Homecoming ceremonies chi sorkarna sākharekna da proscribed group PREPAK nala makhamayā phongshokta state sorkarna centre wui eina fund samphangkhavai ara kasāna kaji hi hāngkahai leiya. Narendra Modi eina Amit Shah North Eastern pam hili khangachei khuirāmi haira da Chief Minister na kahāng chi central leaders bingna awui regime li katomkhavai kasāna da KYKL Publicity and Research Secretary na hānga. Homecoming ceremony li KYKL kathum zanga kaji chi ridawui eina shokkahaibingna athumwui aming achāwui eina party wui army list eina khuishok kahaina da hānga. State na hāngpapa kachili yaruina mashitsangranu kaji hāngda Manipur li sovereignty restore masāranglaga eina tangda group china National Liberation Movement wui vang ngararvāra kaji tuila miya. Tribal Affairs and Hills na chizi khami athishurda Ukhrul ADC wui shong eina primary teacher recruitment process wui pao mishokdalei. Final Diploma in Elementary Education last year li leida khalei primary teacher candidate bing recruitment process chili zangpaira kha athumna appointment date wui eina zingkum akhawui alungli Diploma in Elementary Education maningakha B.Ed pass sākhui phalungra jilei. Primary Teachers Recruitment Notification li educational eina eligibility criteria katei mikahai saikora leiakha TET mazanglala khuisangmisāra, kha chikathā candidates bing china zingkum khaniwui alungli TET or CTET kupsang phalungra jiya. Post hāngda khalei chila competent authority na mayākhami athishurda mashing suikatā, chuikakā leisāpaiya da hānga. Ukhrulwui kaphangā Miyamki Numit aya DRDA Hall li kazip haira. Yarui ning theikhavai kala sorkarwui program mathāmeida zatnā ngasakkhavai sāda Ukhrul District Administration na kaphangā District Hill Leaders Day eina Miyamki Numit kazip chi makhokmida chili District Health Society, Horticulture and Soil Conservation, District Agriculture, District Social Welfare, ICDS, CAF and BT, Handloom and Textiles, District Social Welfare, District Industrial Corporation, One Stop Center, PMGSY, PWD, UDCRMS, Autonomous District Council kala ZEO wui mibingla vāzanga. Kazip chili yaruiwui ringkashi kasak samphangda khalei maram misangrokta Ukhrul Deputy Commissioner Krishna Kumar na nganāsangmi haira. Grievances khangasan chili CEO Peter Kashungnao, ADM Chunglengmang kala DFO Shangamla zanga. Ngasanlaga applicant bing chi kaja departmental heads bingna yangsangmikhavai chihovā haira. Beti Bachao, Beti Padhao wui azingli ayawui Miyamki Numit kazip chili Ukhrul DC na shanao tharuk eina athumwui avangarāli baby kits yaomiya. One Nation, One Ration Card wui mi matili Department of Consumer Affairs, Food and Public Distribution na sām kg 5 yaomiya. District Horticulture and Soil Conservation nala drip and sprinklers zangda beneficiaries kathumli akap akai mishoka. Kazip chili District Health Society na birth and death certificate 12, CMHT card kathum, PMJAY khanida mishoka. Kazip pam chili COVID-19 vaccination la kapmi kala blood sugar test la sāmiya. Miyamki Numit kazip chili District Social Welfare wui old age and widow pension application 13 misang haira. CAF BT wuilila ration card application kathum rāzanga, Veterinary Department na beneficiaries khanili KCC loan mishok, kala DIC na e-Shram card akha mishoka. District Revenue Department nala maram ngateiteidawui certificate 16 mishoka da DIO na pao miya. Ukhrulwui kaphangā Miyamki Numit chili yarui mi 900na vāzanga. Khaung 40 kadana mingchan kasā theikhuiya kala application grievances 69 samphanga da hānga. Rākhara Miyamki Numit chi khayon December wui kakathuma Friday, Sothang District Administration na rungmiluishitra. Thari khangayat chamna khuikhavai sāda Mizoram wuina kaji khaungbingwui details misangkhavai Assam na pohaira. State khani china thari chān ngazek khuikāluida Mizoram na claim kasā chi kachāng kathumwui alungli misanglaga Regional Committee na yangsangra da tāhaira. Committee chi state khaninishiwui mi zangda kasemna. Ayawui kazip chi Assam Border Protection and Development Minister Atul Bora eina Mizoram Home Minister Lalchamliana na thānda kapamna. Process chili Assam sorkarna full cooperation mira da Minister khani chiwui joint statement kashok UNI wui pao samphanga. Agriculture ngalei ngākmikhavai ainla mashurla permanent construction tarākha semkāda Manipur Conservation of Paddy Land and Wetland Act 2014 chi ngasan kasā thāhaira da IT pao samphangda lei. Politically influential mibingna agricultural lands li shim sākāda chi authority na matheirekla pamda lei jiya. Imphal Times na phākashok, lui vāsangkhavai khaishok kahai ngalei pam tarākhali permanent construction semkāhaida lei. Athumna kathei chi Imphal East wui Chanung Village, Khundrakpam Assembly Constituency li hectare 20 kadali shim sākahaida lei. Paddy Land Conservation Act athishurda paddy land kachikathā commercial la educational area ngasā ngasakhaora jiakha sorkarwui khamayā khuiran kajina. Kala agricultural land protect sāphalungra kaji state sorkar kathānabingnala lungsanglāk eina hāngkahai lei. Chanung khawui construction chi businessman akhana sāda khaleina jiya. La Sub Deputy Collector Office Khundrakpam li vākhangahān tharan SDC maleisāthuda horzak kahai matheilala ngalei pam la shim chi yanglaga sorkarli ngasanlaga kasā thāda khangam khareibingna Manipur Conservation of Paddy Land and Wetland Act 2014 li makashur chitheiya da pao china hānga. Longmi Shinmi Apun Lup wui President Mutum Churamani Meiteina kahāng, buildings eina commercial wui vang ngalei chithāda shichinda Act chili makashur leikaphaira kala chi businessman kaikhawui vangmang tongkhavai ngasāya. Act leilala agricultural land shimān mamānda khalei chi Agriculture Department na sakta yangsangmi phalungra da Churamanina hāngsanga. TNL Vice President eina Deputy Speaker General Election Notification athishurda ajawui tarik 21 thang public platform leira da langchin sāhai kasā chi masāluimara jihaira. Otpam khani chi uncontested sāhaoda public platform langchin sākahai chi katathaira kala tarik 22 thang ngashun result shokmihaora da TNL Chief Election Commissioner na pao miya. TNL Vice President otpamwui vang nganingkhangai khani leisāya. Otpam chiwui vang nomination paper misanghai kasā Pushingnao HA Gideon Zimikna phākhamei kala chākhamei leihaira jihaoda nomination paper withdraw kasā accept sāmihaira da kachishat shoka. Gideon Zimikna candidature withdraw kasāwui vang Tangkhul Naga Wungnao Longna masot mihaira. TNWL na masot khami kapishokta kahāng Tangkhul Naga Long Vice Presidential Election 2022 wui vang imaram yarkhok khanina lungtumlāk eina otram khangatha ngathangaira reo nganingkakāwui alungli Zingsho Longphang Pushing khawui mawon sākahaiya HA Ringai Zimikwui naomayara HA Gideon Zimikna ning haklāk eina awui sākhangai, vākhangai kayākha leisālala kakashunga ningchuk eina awui candidature withdraw sākahai chi TNL electioneering process wui thotchanli mamitlui kapaiya kala shokkhare shokkhanao ruichumnao saikorana tamshukhui kapaiya otsak akhana da Wungnao Long china kapishoka. Tangkhulwui vang chikat khami hi khamasai masāranu mataimeida khavāt makhaleiya Varivara china ngarumsangmida apong ngateiteida einala kaphaning ungkashung sāranu, chingri haikhavaiwui pheichon karchithei kahai hina naothot naothot vāshungda kala rangayo thāda leichingranu da TNWL President AS Ramnganingna soi sāda kapishoka. Laluida ajawui khamataiya paobing. Zingkum awui Femina Miss India Manipur li rungmi khavai mayāngarok haira. Delhi eina North East State bing thangkachida direct flight leikhavai machukphok haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.